lebitsong le le maatla la Jesu ke a la dumedisha. Re leboga meso mebotse e Modimo a re filego yona pele le ya mešomong ya lena ye bohlokwa Modimo a le fileng yona le bana ba ya dikolong. A re ikokobetšeng pela sefatlego sa Modimo, re a batamela senatla wena Mesia wa legodimo, tate wa dikgaogelo, wena o ulago o tseba diphiri le makunutu Modimo aka. Re gogoba ka matolo pele ga sefatlego sa gago, re swarele mo re go phošetšago. You are a good God, my God. Re a go leboga senatla le bophelo jo o sa re fileng jona ka mehla le matšatši Modimo wa ka tate. Ba babe Modimo aka ba katana le gore wisha, re a ba palela ka mehla le matšatši Kriste go šia go phela. Re rapelela batho ka moka ba ba theleditšego lentšule, re rapela le dinamela ka moka ba sa le mešomong, re ba gaša ka madi a Jesu le bana ba dikolo ka moka, re a ba rapelela kgoši ka dikolong tša bona le barutiši ba bona, re a ba phophothela, re a ba tsenela sekgetheng ka Jesu. The blood of Jesus shall never lose its power. Take control of everything, my God. Lebitseng le le maatla la morena le mophološi wa rena Jesu Kriste go šia go phela. Alleluia. Le kgono bana ba mma, ke tlo bala lentšu la Modimo, lentšu leo e le gore le no bolela mantšu a magolo a go kgahlaiša a gore go leboga Modimo dilong tšohle. Mateo kgaolo ke ya bošupa, temana ke ya bošupa. E re kgopelang gomme le tla fiwa, e re nyakang gomme le tla hwetša, kokotang gomme le tla bulelwa. Bana ba mma, Modimo o bolela ka go kgopelwa fefa. O re kgopelang bana ba mma, bana ba sekolo, kgopelang bohlale, kgopelang tsebo ge le ya dikolong tša mehutahuta, kgopelang bohlale, kgopelang tsebo ya gore barutiši ge ba le ruta tše ba le rutang tšona di be ka gare ga ditlhalogane tša lena, ene le rete Modimo le pheleletše ka tšona. Batswadi we, kgopelang bohlale le lena jwa go godiša bana ba le go ba lela, le ba lele le bile le tshwere lentšu la Modimo le ba godiša ka lona. Ya ska ya mamowe ya re nyakang gomme le tla hwetša, nyakang bogona jwa Modimo dinako ka moka, le phele le bokwa o se ba jwa le katologa, bophelo bo le kgauso le lena, le phele le bokwa le bofila dinako ka moka, le bonyake le be le bonyake le malemeng a lena, le be le bonyake le ditsebeng tša lena le mahlong le ditlhaologanong le matsogong a lena, le bokwe ene e le fetše le bokwe le maotong a lena bo sepele gore o bokwagale gore ka nnete ke Modimo e re sepelang ka ena ka moka. Lentšu la Modimo le re ge batho ba kokotile monyako gore yena wa pula. Bana ba mmawe, ke gale le kokota mabating a marong ene le sa bulelwe, ebile ba bangwe le lositše le khou ga le sa kokota le re go padile, mara le kgono ke re kokota ka gare ga lebati la maleba e le go Kriste, the Lion of Judah. E tlo rora ya ja marapo a go se dumele, marapo a boi, marapo a dilo tša go se tsebalege ya di fothela kwa, ene a bulela bati wa tsena wa re mola o tsene wa hwetša bokhutšo, wa hwetša le mafulo a matala le sa ya mešomong ya lena. Ge bana ba lena ba sa ya dikolong, reta Modimo ka tšewe, bolelang ka gare ga dipelo tša lena, le re Modimo re leboga go tsena, re kokotile Mesia o botši, re kgopetše Modimo re fele, re nyakile, re hweditše yineng le maatla la Jesu ga le retweng dilong ka moka e sa le morena, o phagame le kgono le tšatšina le kgono e sa le morena. Modimo a le jireng ka go loka gore khutšo ya gagwe e tle kgone go bonagala dilong ka moka. Amen, amen.